Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Sikoma kwambiri. Bwana malo ano amene tafika pabwera ma MP ochuluka kwambiri kuchokera ku nyumba ya malamulo. Komanso tili ndi leader of opposition kuchokera ku nyumba ya malamulo, Dr. George Chaponda, amene ali pano. Bwana ndiyapase 2 minutes kuti akulandire malo ano, akatola vice president athu asakupasani kuti muzatiyankhule malo ano. Ndipemphe leader of opposition Dr. George Chaponda, amene akuyang'anira nyumba ya malamulo ndi ma MP onse amene abwera pano kukuperekezani bwana pa ulendo umenewu kuti akulandireni malo ano. Apitaye! President was born on September 2025. Oh yeah! Ulemu Pitegwa Professor Gertrude Charika. Ulemu Pitegwa Secretary General Atwa Mkito. Udenso kwa Regional Governor Atwa Mchacha. Ulemu Pitegwa Vice President Atwa Mwera. President atu mawanga ineni ochepa. 1. Nikupempa tundu wose wa Malawi kupepeseni inu a President atu Professor Arthur Peter Mutharika. Akupepeseni chikuba inu munauza kuti mu September 2020 munauza kuti asanke chitukuko kapena nkhanza. Atu anakusanga nkhanza. Simaziona nkhanza. Mwaziona tunkhanza. Number 2, a president umanena ndipo anthu amanena kuti kuyendesa ziko imafuna a big boy. Sichoncho koma usakotenga munthu wamba osaziwa kuti azichita experiment mboma sizingaende. Imafunika munthu amene ali kaswiri. Ife titokoze kwambiri ya president kuti inu makonvention anakusakani kuti inu muyenera kupulumutsa dziko la Malawi. Chifukwa inu tikudziwa kuti wani ndi munthu wophunzira kwambiri, ndipo dziko la Malawi lili bwino kuti tili ndi prophet. Dziko la lino munthu amene waphunzira kwambiri, komanso 2 ndi munthu amene analinso nduna mdziko lino. 3 munthu amene anali president, palanso president zonse zinali kuyenda bwino. Sikungolowa opanda experience, years zonse munali nayo. Ziko zonse zinali kuyenda bwino. Inflation inali bwino. Anthu anali kuziperereza ndi zinthu zonse zokuti batengwa bwino. Sizasopano. Ndiye chifukwa chache ife ku nyumba ya malamulo a president athu tikumuyimiranisa president Chakwera kuti azayankhe chifukwa chache waononga dziko lino la Malawi. Tifuna kuti ayenera kuyankha vuto tili nalo la mafuta m'dziko lino, ayankhe. Tifuna ayankhe kuti dziko lino pa nthawi ino ili mvula nkhani ya fetereza sikuoneka kumene kuyenda. Tifuna kuti ayankhe nkhani za NRB ndi zimene zikuchitika. Tifuna
naso tiyanke ayanke nkhani yakatangale ndi zina zonse zimene zikuchitika mdziko lino. Apurezidenti kumalizira chimene ndinganene kuti anthu a Malawi muyenera kuziwa kuti apurezidenti awo tili nawo awo ndi munthu akati anene chinthu chimachitika. DPP woye! Tonse alliance zonse tinali kuziwa chilichonse chimene ali kunena chinali chonama, si choncho. Zonse anakunamizani zachitika. Choncho apurezidenti ati Profesa Arthur Mutharika akanena zimachitika. Imawawa ningoti ziko. Chalamwamba, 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 Chalamwamba. Amene akufuna kuti Chakwera achoke Chalamwamba. Apita woye! Mukufuna Chakwera achoke. Chakwera achoke. Chakwera. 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 Apita woye! Bwana pano ndili ndi Vice President wa chigawo chakumwera olemekezeka Bambo Manemveka MP. Bwana ndiyapemphe kuti akupaseni mpata muyankhule malo ano. Zikomo kwambiri Vice President. DPP woye! Ngabu woye! Mbelezeso Ngabu woye! Mwalandira President atwe. Mwalandira alese Chalamwamba. Tidi! Tidi woye! Apurezidenti athu Profesa Arthur Mutharika ulemu wanu. Komanso ulemu kwa mayi athu Profesa Gertrude Mutharika ulemu wanu. Komanso ulemu Leader of Opposition Dr. George Chabonda. Komanso Secretary General athu. Komanso the executive yonse ya ku region. Komanso region ya ku Eastern ulemu wanu. Apurezidenti kulandireni kuno kwa Ngabu. Mwaona pano pazaza chifukwa kukondani. Ndili woye! Mmawakonda adadi chifukwa mwayima pano kuti adadi ayanke mavuto anu. Mukuvutika inu. Anakunamizani mukudya katatu. Mukudya katatu. Mukudya katatu. Si mukudya katatu. Apo dinamiza. Pano fetereza. Profesa Arthur Mutharika namushali 18,000. Pano ndi 120,000 fetereza. Ndiri woye! Ye apurezidenti abwera kuti azakuone. Komanso amve mavuto anu. Chifukwa pa September 16 chaka chamawa azakhala president wa dziko lino. Kuti mavuto onse tifuna mavuto onse azathe pa September 2025. Ye apurezidenti tiyankhuleni. Apurezidenti tiyankhuleni. Muyankhule ndi anthu anu kwa Ngabu kuno. Mwasimikizire kuti 2025 mukulowanso mboma. Kuti mavuto onse anjala athe. Komanso maboza athe. Komanso nkhanza zithe kusanjanjija sanakonze. Komanso angopereka zina akuti Gwanda Chakwamba highway ilipo. Inu mwayiona kuti Gwanda Chakwamba highway zaboza akuti so sidikimia highway ilipo. Iwo ndi aboza. Profesa Arthur Mutharika amanena chimene zachita. Mpaka zachita chimene amatani amanena. Nima wamene wa President athu Profesa Arthur Mutharika mwaulemu paseni nthawi muyankhule ndi anthu anu apano pa Ngabu. Zikomo kwambiri. Chalamwamba, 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 Chalamwamba. Zikomo President, zikomo. DPP woye!
DPP oye! DPP oye! Abingo oye! Andani oye! Gabu oye! Nonse oye! Mwani nonse? Mwani bwanji? Ile ndikuno kwambiri. Noyamba, nipeleke ule mkwafu wa First Lady, Professor Geru Mutharika. Komanso nipeleke ule mkwa akulu onse achipanja DPP. Asogoli onse, yambi sikachwe mutwali yense, hai palibe. Komanso ule mkwa ma-MP onse muli pano. Komanso ule mkwa ma-district, ma-constituency muli pano. Komanso ule mkwa ma-shadow muli pano. Komanso ule mkwa onse muli pano. Ule mwanu. Dibi woye! Yoyamba ndi kuthokoza kwambiri. Kuona unyinji otewa pano pangapo. DPP oye! Nthawi yonse ndikabwera pano. Munapandira ndi amaunyinji, mwachikondi, mwachibale, ndipo popitiriza zimenezo. DPP oye! DPP oye! Ine ndabwera kuno kuzakuoneni. DPP oye! Ndinakusowani kwambiri. DPP oye! Ine sino mwananisowa osanamizatu. Ndikuzakuti mukunazona. Ndikuona nkhope zanu, ndikuona za chikondi, zosangala, komanso okhulupirira kwambiri. Ndikudziwa kuti munazona. Ndimunanisowa. Koma osachedwa pasowa ndikubweranso kuno. DPP oye! Komanso DPP tikubwera mboma. DPP oye! DPP oye! Kuti tikonze zofunda zimene zatensasakitazi. DPP oye! Ife tikubwera, ine ndavomera kuti ndiyimenso, ndipo ndiyimanso, komanso ndiwinanso. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Koma kuti zichitike, ndiye kuti muzavote. Tamvula zimenezo, muzavota. Muzavota DPP ndi adali. Tikakwambiri. Pakuti muzavote, ndiye muzalembesa. Mwayamba kulembesa, kalembera namba zana, mpaka pa December 11. Ndifuna munthu aliyense amene wafika zaka 18 akalembese. DPP oye! Ambiri mwalembesa, imikali mikonani ndione. Very good. Very good. Very good. DPP oye! Koma ndikuona anthu ambiri achinyamata, sindikuona anthu achikulire. Ndiye ndikupempha kwambiri kuti mukapita kumudzi, makolo anu aja kuyamba mukapase moni. Mukauze kuti adadi akuti moni. DPP oye! Komanso anthu akuvutika, ena akudya nyika. DPP oye! Ena akudya mango awisi. Ndikudziwa zimene.
zonse zimezi chokuti pali boma limesizwa zimene akufuna kuchita ndipo sakuziwa zimene akufuna kuchita anakuza kuti muzadya katatu pano mukudya katatu ndipo pano ndani amene amadya katatu pano palibe Nikuizane kuti pa 16 September boma limene lichoke komanso zinthu zokwera zisike za zinthu zakwera ndi chakwera kamene wakwezesa zinthu neatsanezo zisike sopano lachita tachamani kamwena komanso ndikupele ripoti kuti kuchipani kulibwera kwambiri kuchipani tonse akulizana ku DPP kuti pa 16 September chaka chamawa tikavote komanso kuti DPP komanso adadi abwere mboma DPP oye zimenezo takulizana choncho ndikupempha kwambiri kuti mpitirize kusapota chipani chimenechi komanso kusankha maphungu komanso makhansa a DPP oye pakali pano kuno kunsanje ndikuchikwawa kuli phungu mmodzi basi amayowa one MP maigani one MP ndikupempha DPP oye ndikupempha chaka chamawa ma MP onse 5 kunsanje ndi 7 kuchikwawa akhaya DPP kuti adathandize dera ino chifukwa ife tikubwera tikabwera tikoza zonse osiyana zimene tinayimisa kamisewu masukulu tanzani zimene tinayamba kwaso azimisa ife tidapitira zimene choncho DPP oye monga ndanena kale kuti mezikitike kufuna kuti tonse tilembese komanso tivote choncho ndikulisima kwambiri mabwera mawu nyinji tizabweranso nthawi na kampeni gamba tizabwera choncho ndikulisima kwambiri nonse muyende bwino ambuye akudalitseni nonse zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.